Haino hai lam sugo tei kaisa video kwtal. Watwi phai nai tongo, ebere no ba sip sip iko. Tabukno watwi phaisina bising bising se. Adom sengkari iko thepung khaka oroni. Iko tinta khaka. Mute kotorma. Kotor kotor. Ma phaisinai. Aswk sip chai phaikha. Nobar. Nogo sima khalaisinai. Twi aswk naima sa, twi aswk maliya current thanglangkha. O, aswk sibwi phaikha. Nobar sipsa sukha. Aswk phungo si tak phung 7ta siko. No yango bodo watwi phaina nai tongbai guys rok, watwi de phaibai. Comment khai sabai de. Ko yango jotono nobar sipsa hino. Watwi se kwlai tongkha. Sipsa hikha are bahai khe. Mo khe thepung bwchwlwi do, horo chomwi kwlang thangkha ta ang khugui yakgo iko twi o, twi ni tisai naharkha balingo. Tabuk khe bono hai khe balingo rogwi kwchak khibinai ta, bini kwchakno rogwi khibisinai ta. O kwchak tongkhe muithokya wngkha hwnwi ba, hinkhe o kwchakno rogwi kuphur khlaiwi songsinai ta. Hai khe rogwi baling le pathra ya na, hwnkhe pathra o hinkhe bo kwchak kago hwnwi bo huprejak tei wngkha bagwi ang balingo riwi naharkha ta. Eko kuphur kagwi, kuphur kuphur wng thango nukha eko. Kwchak rok kagwi phai ta eko. Kwchak rok tabuk kak thangmani jotono. Eko kuphur kuphur wng thangkha, rogwi paikha ta eko. O andaro se hwnkhe chini buphangni thaisa, o boso gwnang khe chini buphangni, hwnkhe o boso kwrwi khe bini mami, mamani bini mami kwlangma ta hwnkhe mo khe godok khaina bagwi ready khlai paikha khamta alu, tei khamta alu tei thepung bwchwlwi khlai ta. Hwnkhe eko mo khe thepung bwchwlwi bai akwrani songmani. Thok swnwi mar khe thepung bwchwlwi rok hontali songkha, bwswk se thok haya diba na. Hwnkhe thepung bwchwlwi ang hontali songkha belai khe thokjago ta, norok khe thokjak bai. Hwnkhe mai chagrano phungni mai eko thepung bwchwlwi bai akran, mo khe khamta bai thepung bwchwlwi alu khlai godok toktwi kisa naharkha rukjak, tabuk mai chagrano. Bwswk se mui thokka, godok, godok bwswk thokka, thepung bwchwlwi bo thokka, akwrani songmani hwnkhe bwswk se thok haya diba na. Godok rok hwnkhe belai khe motom tongo, thepung bwchwlwi alu tei o khamta godok hwnkhe belai khe thokjago ta, belai khe thoksukha hai phano mui thogwi chai tongkha mama hwnkhe tamo tongtiro mai chadi hima chani rok hwnkhe chaya ani gana gana khe him tongtiro. Ano nasik nasigwi tongtiro bo mama hwnkhe. Mai chana phubo bo. Hai phano ang khe chai tongo ta, bo se bo chana muchungya kheno ta bagwi ang bai baksa chaya, hwnkhe tabuk hwnkhe muya phaina kha do chini walangni muya phaina kha ta. Hwnkhe eko muya hakwtwi bwswk kaham kaham hwnkhe harpek mongmong bwla twiyo dari masa harpek thangma kha kaisa khulna kha. Kotor no swkang khugui nakha ta hwnka mano tabuk o kwrano khibi paigrana khugui. Kwra manjakha, kwra bo khibirina nango, phai phano kwra belai khe tansijak na. Logi kwra hwnwi khugui. O twi kisa dama harpek thangai kamo khe, mamani bini kaka song phaimani ta bini kakani cherai mo khe. Hwnkhe borok khe chips chalai tongo bongni kwkwi bwsa bai. Chips chalai tongo borok hwnkhe. Twi nwngo nahardi bo. Borokno borok hamjak lai sugo mama song kwkwi bwsa hwnkhe, kwkwi bwsa hwnkhe belai khe hamjago borok. Bini kaka bai bini kaka obo hwnkhe achugwi tonglaio, hwnkhe borok chwngno tini wngkha riphaio tei mogodam, mogodam riphaio hwnkhe tei 150 bo riphaikha hwnkhe 1800 bo tongo. Hwnkhe tei ang norokno phunuknai eko tabuk o borok riphaimani manwino ta, hwnkhe tabuk hwnkhe eko nai borok video naitwtwi mobile naitwtwi chips chalai tongo twi nwnglaiwi. Hwnkhe eko borok manwi riphaima mono 1800 thainwi hwnkhe mogodam hwnkhe 150 tongo hwnkhe chakwma bosok. Oro no rwngwi rikha ang bo. Ulo jai khaisina hini. Hinkhe tabuk khe borok kok salaiwi tongo, achuklai tongo hinkhe ba hinkhe thana se wngkha iko jotono nokhorlaikha borok thana hinwi, hinkhe mama hinkhe naharwi phano hinwi nokhorjak bini kukuino, bini kukuino plan hor bo iko bini kukuino, bini kukuino borok aswk khe borok hamjaklaio, kalaina se muchunglaio hinkhe borok thana naikhe sal thangkha bazaro hapna po tini bazarni bo tini bwla hinkhe borok bo thangpaikhe chwngbo bazar thanglainani borokni ukulok ukulokno. Hinkhe iko chwng bazar phaiphikhe do, bazar ha phaiphino iko bazar hati wngwi iko chini bazar hapjak bwkha oro hinkhe no, chini shopping mall hinjak chini para ni yang para rok ni hinkhe ba obono shopping mall kotor hinkhe chini bazar. Hinkhe ice cream mang chajago oro hinkhe oro phaikhe no borok sai se mankha no chwng ice cream chana bagwi phaio hinwi ice cream chana hinkhe simi oro haplaio. Hinkhe ice cream nugwi tong manlaiya hinkhe bo tamo khaina ba ice cream lubi rok ice cream chawi ma tonglaikha orono achuklaiwi nokhorwi chini bazarni nokhorwi o dogano o achuklaino ice cream chalai ma tongo ta aswk khe ice cream lub hinkhe ba ice cream chanani kobor hinkhe ba ani mama songbo ice cream chana kobor hinkhe amo bongni loge loge ice cream chanani kobor wngkha ta ang bo chao hinkhe ba hinkhe omo khe cake ice cream do hinkhe omo khe achar twi phaimani ta achar thaichuk achar hinkhe omo khe cake ice cream tabuk chalaina pho keli bo chana bagwi naisingwi tongo nahardi. Hinkhe tabuk eko khulugwi naharkha cake ice cream, cake ice cream bo thogo se do, ma khe agi bo chakha hinkhe ba hinkhe tubui kisa chalaina pho borok. Hinkhe iko tini chicken twi phaimani, hinkhe chicken leg piece twi phaimani, hinkhe tabuk song sinai tei leg piece serwi tongo, hinkhe leg piece serwi hinkhe alu bo serwi naharkha iko hai khe songkhe belai khe thaske wngo do, chwng o hotel o mui rok chaya da waisa waisa bwswk khe kothok masa haiya da chicken rok masa khe, hinkhe abo hai kheno songna bagwi iko. Songna bagwi hai kheno kothok khe songna bagwi, chicken bo serwi naharkha ta, chicken bo serwi naharkha, alu serwi naharkha, hinkhe tabuk khe o kinaro no mosola riwi bajiwi thaske songsinai bwswk khe thongno. Hinkhe tabuk hinkhe iko serwi paikha, serwi paikha hinkhe tabuk khe mosola bajiwi mix khlai paisinai ta kinaro no mosola ri rikha joto mosola no tongo oro, hinkhe tabuk khe bajiya koi mix khlaiwi kaham khe songsina ta. Mosola munkhe se, mosola mungma pore se mix khlainani, ang bagwi kolwi tongkha ta mosola kha. Hinkhe tabuk khe mosola tongmani paikha hinkhe tabuk mix khlaisina, mix khlaiwi hinkhe mix khlaiwi kaham khe songsinai ta naithok khe colour bo naithok wngwi phaio, aswk khe kwchak colour wngwi phaio. Naithok khe aswk khe thogano hai wng phaio ta nukhaino. Hinkhe thobo thogo se hai khe songmani. Hinkhe eko mix khlaiwi paikha. Hinkhe tabuk hinkhe bwtwi kisa ri risinai ta oro. Jotono tei mosola rok bo mun paikha hinkhe ba muni mix khlai paikha hinkhe ba. Hinkhe tini horo hinkhe eko puri se chasinani do chwng chicken da hai hinwi puri serwi naharkha ta. Puri bai chicken mui rok hinkhe bwswk thok haiya da thok bo thok hinwi ba. Hinkhe tei waisa phung kaham jotono no do tini khe next day ni ta. O chakumra bosok miya riphaio hinwi saya de norokno. Hinkhe omo khe 150 baja khlai khe do. O chakumra bosokno hinkhe tabuk khe songnani. Thaske songnani chakumra bosok rok bwtwi muphunwi moso berma muphunwi bwswk se thok haiya de ba na chini chamungno chwng jotono sio. Bo mui bahai khe thok hinkhe bahai kheno songna nai de tabuk hinkhe. Jotono to sio chini chamung rok bahai khe bwswk khe thok bai, bahai khe songwi bahai khe thok jotono to chwng jotono sibaio haiya da. Hinkhe bahai khe thok banta rikhe belai khe thogo do chakumra bosok ang khe thokjago banta rikhe. Hinkhe tabuk hani barini banta kaima se malio kha o swkang se kaio do pai kaimani. Hinkhe chikon chikon sugwi komono nang bosok sachuwi chikon chikon ni o bosok no kisa kisa khe sachuwi naharwi chakumra bosogo ri risinai ta motom drop tei kwswk kwrwi hinkhe ba motom drop hinkhe no motom kheno thokya da haiya da. Ang bagwi eko kisa kisa khe kholwi naharkha ta ang toto torya khumo bwsano kaio swkang se kai pai nogo phaiwi ta para phai phaiwi bazaro thang phuru se kai rimani hinkhe ba. Hinkhe buphang tor thaiya kho chwngno phang tam tinta chaita buphang. Hinkhe bo khai chwng thangsani oroni tei nogo thangsani hinkhe ba motor tong thung hinwi ang kai rimani ta. Hinkhe tabuk khe banta kusui pai tabuk ri risinai sui twi phaikhe ta. Sui ang banta kwbangma hinkhe to bwtwi sebya se thothokya do. O bai bwtwi sebya khe mecherma hai wngya da. Hinkhe bono khe ang kom hinwi banta sui simi se ri risio. Bwtwi sepliya ta bantani. Hinkhe kom rok hinkhe aswk wngya bwla. Hinkhe motomwi se tongkha bwswk khe thokno chakumra bosok. Tabuk khe tikhlai se mankha chakumra bosokno. Hinkhe eko omo khe mogodam riphaio mani bini kakasong mamani bini kakasong tangkha tabuk khe chwng chana hinwi rugwi naharkha eko joto mogodam mwnwijak se keseng ta. Hinkhe omo khe dipor jorani mayok khuya do, mayok khuya hinwi koi phol chini buphangni khugwi naharkha khakmani no tei gandroso thaisa khugwi naharkha, hinkhe tabuk hinkhe tesa thang tonglaibaikha chwng sarigo bazaro, bazaro thang tonglai ta khwna thangsinani hinkhe ba kisa bazaro thang phaigena muya chana muchungo hinwi chwng muya paina bagwi hinkhe tabuk khe eko Ruti factory o hap phaibaikha do, oro hinkhe eko mami sao tei yango phaidi hinwi bisingo phaidi hinwi hinkhe abagwi chwng eko yang twi guriwi bongni Ruti factory bisingo hapna bagwi bachai tonglaikha yang twi hapsinai ta. Ruti factory o happai eko norokno bo phunukna bagwi norokbo naibaidi, naimanbaino bahai khe swnam borokni nahadi ruti, cake rok swnamwi eko oro se machine oro bahai khe swnam thas thas khe swnamwi tonwi ribaikha joto jagano kupulung kupulung khlaiwi. Hinkhe kusu kulukya do borok aswk khe ma phalo, borok aswk khe phalwi mano yak sima thakya bo. Mane kulugri se manya ta ruti rok, cake rok kutung kutung ni bagwi jotono phaio. Hinkhe oro no mane o bazar o to kaisa nukho hinkhe ba age o to kusu kwrwi haino chwng o packet ni ruti rok ma paima chao cake rok hinkhe tabuk kutung kutung kwtal kwtal se man tongo hinkhe ba bagwi no phalwi kul manliya ta. Hinkhe eko borok tongo swnamnai hinkhe jotono se oro phaibai se po hinkhe aswk khe yak thakya mami kulugri se maya po. Ruti phalmani tei cake rok phalmani aswk khe kutung kutung hinwi jotono phaibai hinkhe chwngbo to paisa aswk oro phaimani do. Hinkhe eko omo khe mamini bwsajwk chikonsa. Hinkhe bo khe ang bai kwtha chugo do. Ano horna se naiya bo. Tongdi mang hinwi sao, bongor se tongdi hinwi sao. Ba ano sinijago ta, sinikha ta, agi bo cherai phuru sinima se aswk khe muitu tongo. Ano sinijago mami, sinibo ano. Ang bai kangnai se naiya bo eko mami khe ruti phalwi tongjak bwkha bo khe rangma khosoi aram nangjak sukha na hai phano ruti rok phalwi phalman jekunu manwi phalwi phalman khai bo bwswk khe tongthok hai diba hinkhe phalmai hinkhe se sela o hinkhe tabuk hinkhe toi bai chwng bazar o thangwi kiphilwi tongkha hinkhe toi ta mo khai o mama ni ruti factory ni o mama ruti swnamnai ni bini bai ta o toi bai chwng bazar ni kiphil paikha. Hinkhe tabuk khe thanglai sinai ta bazar o phai paikha ta bo pai paikha hati amo pai paikha hinkhe ba. Hinkhe chini kami tamo eko mama songwi tamo chini bazar o, bazar o phaikhe no chini bazar o hai bersa thangmaya hamo kok ta oro hapjago ice cream chana bagwi tamo wngya se ice cream, ice cream, ice cream ni bagwi simi se hapjago hima hai chini bazar no khatangjagwi. Hinkhe chini bazar no ice cream bagwi khatang khatangwi phailaio ta hinkhe chwng oro achar bo pai naharkha kaisa achar tini kotor paikha do achar o testing o swkango nong nango tei kaisa eko video no phunukya da achar chikonsa thaisingo hinkhe abo haino kaisa paina har bugra teisa kotor paina hakha ta tini khe hinkhe testing o hinkhe ba chikonsa pai thangkha hinkhe ba kotor kaisa paina hakha hinkhe ke eko ice cream chana bagwi teisa nasigwi tonglai bwkha. Ice cream no chana bagwi naharlaiwi nasigwi tongjak bwkha tini khe bobo chana hinwi nasigwi tonglai ta eko bobo chawi chano hinwi je chaya no abono rutuk lai ta chana bagwi ice cream. Hinkhe je naharmani to naharkha ice cream bobo chanani, bobo chana muchung tini khe je chana muchungmani mama song naharlaikhe angbo naharkha ta, ang to bongni loge loge ma cha bwle. Borok bo chao hinkhe angbo chana muchungwi thang bwla bongni loge loge chajago ta. Mo khe chocolate dok si do, chocolate dok bo tongo ta oro jotono tongo chini bazar o. Jotono khe oro chocolate dok hinkhe tabuk khe chwng thana hinwi se nokhorkha ice cream rok naharlaiwi je painani bo pai pai nokhorlaikha ta sanja bo wngkha khe ba nogo thanani tabuk khe nogo thalainani bagwi nokhorlaikha ta sanja wng thangkha phaimani chwng oro beraijakha, oro beraijakha hinkhe ba. Hinkhe tabuk khe baisong nogo habdi hino do. O lama ni tei chini nok gana o no bongni nok hinkhe baisong nogo habwi paikha ta, ang habwi tabuk kok salai tongo hinkhe chana lina chwng tabuk. Hinkhe bai no thepung naphaidi samani bo thepung naphainani ang thama se bo sojama se ang se sijaya pho hinkhe tabuk hinkhe chwng taini phung aibo khe do phung kaham hinkhe tabuk khe chwng town o thangsinani chwng tongma jaga thalaina bagwi eko gari kalai tongo hinkhe mairum rok twlangna bwla sukmani mairok hinkhe paiya hinkhe bai bini mama song tongwina tei chwngno mairum rok twijak hinkhe tabuk khe chwng auto o kalai thanglaisinai. Hinkhe next video malai phinani video oro no end khlaisinai. Jotono no phung kaham, tata. Hakchal wng thangkha la.